Біз яна тұра эфирда октябрь айында Бүтәрәсе халық исәбін алу компаниясы оға әдірлік секторында студиябыдыға қонақта. Біз қызықлы ғораударға яуаптар қайтарға әдір исәп тұтабыз. Бізді қонақта Башқұртстандың статистика хезмәте етәксігі орынбасары Рүстәм Ғатаулин. Қайырлы иртә, Рүстәм Шакирянұлы. Қайырлы иртә. Хаумағыр Рүстәм Шакирянұлы. Бұл әңгәмәлі біз халықтың ғыраударына яуап береміз. Мәғлім болынса, 15 октябрдан халық есебін алу компаниясы стартала, ол нендерек форматта өтірге? 15 октябрдан 14 ноябрьға текілім бір айысында біз халық есебін алу өткеребіз республика, бүтін Ресейде өтейінде. Шонығына иқтибары беріп кетерінім 15-інде башланғала мәғлумет алу вақыты 1 октябрға қарата толтырыласа. Шының үшін кішілерге 1 октябрда қайдая болғанағылы ифте қалдырға керек. Ифте қалдырға керек болыр. Үсінкі 1 октябрға қарата біз мәғлуметті яды боласақ бұл өтіндер конкрет датаға вақытқа қарата толтырыла. Форматына келгенде енді бұйылғы елда 1 тапқыр зор көлемде электрон форматта халық есебін алу өткерілі. Тәусиратта қадимгі әлікке ғадати қағыз бланкаларға толтыра тұрғаны, қазір электрон форматта боласақ, шул қақытта әлі көрәттегі қағыз бланкалар да бар. Қағыз бланкалар баштаттың сайтында қойылған, кішілерге алып қарап, паралармен танышударын ұрар енім. Әйінде электрон форматқа келгенде біз толтырып қарадық. Статистика хезмәткәрләре ошындай планшет менән йөрөйсәк. Ошындай планшет менән йөрөйсәктер, шул планшетка ул күзәтү нимәһе бар, тикшерү, дөрес юнәлеш, дөрес алып барыламы һорау алу эшләйенде. Һәм тагын бер формат, беренче тапкыр безнең илдә онлайн форматта дәүләттәр хезмәтендә һәр кем үзе инеп, үзенең гаиләһе, йорт хуҗалыгы турында үзләре үз аллы тултыра аласак. Шуны игътибарга алырга кирәк. Анда онлайн форматка кергәндә мутлак бүтән гаиләне тултыру талап ителә. Үзеңдә генә түгел, бүтән гаиләне бер аккаунттан. Бер аккаунттан тултырырга кирәк. Исәп язмаһы стандарт яки расланган исәп язмаһы булырга тиеш. Әткәндә кадерле тамашачылар, без ошо нәйдә тултырып каранык һәм вакыты буенча 4 минут. 4-5 минут алды инде. Һәм әйдәгез Бүтәрәсе халық исәбен алу бланкаһындагы кайһы бер һораударга аерым тукталып үтәйек, чөнки үтәле кызыклы һораудар бар. Без аны экрандан хәзер күрһәтербез. Әйдәгез әле яңгыратайык. Кайһы бер һораудар бигрәк тә үзенчәлекле һәм қызықлы ла, бәлки кемдеңдер фикере артығырақ та кеүектер. Һәм, мәсәлән, L2 бланкаларындағы 17-нче һорау. Укажите все имеющиеся у вас источники средств к существованию. Һәм уға 14 мисал бар. Һәм ошо һорауга нисегрәк яуап кайтарыр инегез? Һорау алу анкеталарында шәхсән бер кешегә 23 сорау каралган. Һәм яшәү килем сыганактарын күрһәтергә. Юк, яшәү шарттары турында, квартира торлак турында тагын 10 һорау бар инде. Бу һораудар улар һаванан алынмаган, галимдар тарафынан, бүтән Берләшкән Милләттәр Оешмасының статистика хезмәте тарафынан бүтән илдәрдә тәкъдим ителгән һораулар исемлегеннән алынган. Бу шәхсән бу һорау әйткән кешеләрнең яшәү сыганагы турында һорау, ул бик мөһим, ни өчен дигәндә дәүләт тарафынан кешеләрнең яшәү рәвешен күзәтеп, гаиләләр нинди сыганактардан тормыш алып баруын күзәтеп, социаль сәясәтен, социаль яктан сәясәтен, гаиләләргә ярдәм хезмәтен күрсәтү тарафынан өйрәнү бик мөһим. Безнең студияга шылтырату бар, кунак кабул итәбез. Хәерле иртә дип өндәшәбез. Танышайык. Һаумыһығыз. Рөстәм Шакирянулына ошондай һорау бар минең. Майсара апа, Bizim yüzer minglep sığıp gitken, sitke sığıp gitken, Amerika'ga, Европаға, Австралияға sığıp gitken milletteşlerimiz onda başkurt bulup yazıla alalar mı, yok mu?
Аңланык, ҙур рәхмәт һорауығыҙ өсөн, Мәйсәрә ханым. Мин үзем Америкала һорап, аларның анкета һорауын да ҡарағайным, уларда шәхсән милләт тураһында һорау юҡ, уларда раса тураһында бар инде. Безнең конкрет Америкала башҡорт дип яҙылыу мөмкин түгел. Анда белый, аҡ кеше, европеец, африканец, шундайыраҡ һорауҙар бар. Ә беҙҙең илдә инде был милләт мәсьәләһенә, милләт тураһында һорау, ул һәр бер халыҡ иҫәбен алыуҙа бар, һәм ул берҙән-бер сығанаҡ халыҡтар тураһындағы мәғлүмәтте күрһәтеү тарафынан берҙән-бер сығанаҡ булып тора бөгөнгө көндә. Тағын да бына ошо L2 бланкаһына килгәндә, ошондай һорау бар. Имели ли вы какую-либо оплачиваемую работу или доходное занятие с 24 по 30 сентября 2021 года? Бына ошондайраҡ һорауҙар. Аңлатыуығыҙса, ғалимдар үҙҙәре тикшереү үткәреп? Быныһы инде халыҡ-ара хеҙмәт ойошмаһы бар, МОД, Международная организация труда. Улар хеҙмәт тураһында һәм эшһеҙлек тураһында даими һорау алып барыла. Әммә ләкин аҙ ғына күләмдә. Әммә халыҡ иҫәбе алыу ваҡытында беҙ барыһын, бар халыҡтан да, бөтөн халыҡтан да һорайбыҙ да, кешеләрҙең эш менән тәьмин ителеүе тураһында мәғлүмәт тупланына, асыҡлана. Һәм ул да әлеге баяғы социаль ярҙам күрһәтеү тарафынан шул эшһеҙлекте кәметеү, эш урындарын ойоштороу кеүек ҡайҙа күпме эшһеҙҙәр бар икәнен күреү өсөн бик мөһим сара. Мәғлүмәт. Шуның өсөн әйтерһең, бер нимәнән дә шикләнмәйсә, һорауҙарға нисек бар, шулай яуап бирергә кәрәк. Алар анкеталар, һуңынан ул анкеталар беҙҙең индивидуаль мәғлүмәт алынасаҡ, фамилиялары булмаясаҡ, аноним анкеталар буласаҡ. Был шикләнеү тыуҙырмай, бында һорау ни өсөн 24-нән 30-на тиклем 6 көн эсендә һеҙ түләүле эштә булдыҡмы, шуны һорау тыуҙа. Һорау андамы? Сөнки беҙҙең мәғлүмәт бит инде 1 октябрға ҡарата тарафынан алына. Һәм шунан алдағы 2 аҙнала эш менән шөғөллән. Һәм бөтөн ил буйынса бер ваҡытҡа тура килтереү өсөн эшләнә алды. Демәк, алдағы 2 аҙнанан да һеҙ 2 аҙнаны ла һеҙ иҫтә ҡалдырырға тейешһегеҙ ҡайҙалыр эшләгәнегеҙҙә, шулай килеп сығам. Бына ысынлап та, бына 21-нче һорау, если бы вам предложили подходящую работу в последнюю неделю сентябрьдән аҙаҡҡы аҙнаһында, то когда вы смогли приступить к ней, к этой работе, ҡасан әҙер булһағыҙ? Һорауҙар ҡыҙыҡ ысынлап та. Сөнки ул һорауҙар, менә эшкә күсә башлай алыр инегеҙме тигән һорау, кемдәрҙең эше юҡ, уларға бирелә. Әгәр кемдәрҙең эше булһа, уларға ул һорау төшөп ҡала. Һәм әлеге баяғы кешеләрҙең нисек тиҙ эшкә сыға алыуҙарын өйрәнеү маҡсатында. Әгәр дә бына ошондай һорауҙар тыуһа, кемдәр ҡайҙа мөрәжәғәт итергә була микән? Әгәр дә бына һорауҙар икән. Һорау алыусы яғынан ниндәйҙер оҡшамаған һорауҙар бирелһә, ҡайҙалыр кемгәлер мөрәжәғәт итеп буламы? Аңламаған осраҡта беҙҙең иҫәпселәр аңлатып китәсәктәр. Беҙ аларҙы уҡытасаҡбыҙ. Иҫәп алыуға йәлеп ителгән кешеләрҙе алар аңлатасаҡ. Инде алдан белергә теләгән кешеләргә беҙҙең район ҡалаларҙағы статистика хеҙмәтенә йәки беҙҙең Башҡортостан стат хеҙмәтенә мөрәжәғәт итергә була, яҙырға була, сайт аша, электрон почта аша, яки шылтыратып та хәбәр итергә була. Рәхмәт, аңлатыуығыҙ өсөн, Рөстәм Шакирйән улы. Тағын да бына тамашасыларға аңлатып үтәйек, ҡасандан алып иҫәп башлана, иҫәп алыу һәм... Иҫәп алыу беҙҙең әйттем инде... 1 октябрҙан? Юҡ, 15 ноябрҙан башлана, 1 октябрға ҡарата. Беҙ 15-ші, 16-һы, 17-һы иҫәпселәрҙе уҡытабыҙ, ә шул уҡ ваҡытта бына онлайн дәүләт хеҙмәттәре порталында иҫәп алыуҙы үтергә мөмкин буласаҡ. Шулай уҡ, әгәр шул көндәрҙә һеҙ стационар иҫәп алыу участкаларына килһәгеҙ, унда ла иҫәпселәр
контролерлар ултырасақ, олар планшетқа толтыра аласақ. Бұда Бүтін Рәсей халық исәбін алу компанияға барышында ябай граждандар өздерін нисек тотырға тиеш һәм немеге ихтибарды юнәлтергә кирәк? Нисек? Яхшы кәйеф әлбәттә. Яхшы кәйеф. Бер нәмән дә курыкмаска һораулар ябай. Бер шикләнмәйсә, халык менән исәпселәргә җавап бирергә яки үз алды җавап бирергә, анкеталарда тутырырга, исәптә лә булырга ла, ханда ла булырга кирәк, исәптән төшеп калмаска кирәк. Ул безнең тәүсиратта җәмгыятьнең торышын турасындагы мәгълүматты яңартып, шул мәгълүмат нигезендә киләсәктә безнең дәүләт сәясәтен аныклау, дәүләт ярдәмен куллану, шул ук бюджет, шул ук мәгариф, һаулык һаклау, мәдәни сараларга юнәлтү безнең дәүләт финансларын төбәтәгәндә. Шундап та бик күп һорайлар безнең мәгълүматларда, менә шул халык исәбен алу буенча 10 ел дәвамында һорайлар, безгә аны яңартырга кирәк, чөнки искергән 2010 елгы мәгълүмат менән бүгенге көндә карарлар кабул итү бик уңайлы түгел. Шуның өчен ул карала. Заманна бергә атларга кирәк. Заманна бергә атларга кирәк, киләсәкте аныкларга кирәк. Шуңа һәрберебез кушылайык. Һорау язып еткергән Иглиндан Мәрьям исемле ханым исәпсе булып эшкә төшергә буламы дип кызыккангандар. Иглин районындагы безнең статистика хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Безнең булай исемлектер төзелә, аныкланып тора, урын калган булса, кабул итә. Эшкә төшергә була. Эшкә төшергә була. Исәпсегә безнең 18 мең эш хакы каралган, контролер 51 көн эшләй, уга аяк 52 көн эшләй, уга 38 мең. Касанга тиклем барасак? Контролерлар безнең 29 сентябрьдә ук эш башлай, исәпчеләр безнең 15 октябрьгә эшкә төшә. Әйттем инде, алар 2 категориялар, беренче 3 көндә укулар үтәлә. Зур рәхмәт анык җавапларыгыз өчен, инде аңлашылды. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең студияда кунакта Башкортстан Республикасы статистика хезмәте җитәкчесе урынбасары Рөстәм Шакирьян улы Гатауллин булды.